Primero el mensaje es que estamos presentes en Argentina, como hablábamos al principio, desde ya casi 40 años, de manera ininterrumpida, tanto con la actividad industrial como la actividad comercial, siempre muy cerca de los clientes, y esta es una oportunidad de lujo para estar cerca de ellos, para hacer lo que nos gusta, de estar con los clientes, de invitarlos para acá, y encima rodeado de lo mejor de la industria automotriz mundial. Así que, bueno, somos de los pocos fábricas de camiones presentes, pero en realidad es un lujo. Esto es una muy buena oportunidad de estar acá y nos enorgullece hacerlo, ¿no? La actividad industrial de Escaña, como siempre lo comentamos, es una actividad global. La producción de Escaña es una producción global. Eso quiere decir que todos los componentes que se producen en cada fábrica que Escaña tiene en el mundo, como la Argentina, son de utilización general. Obviamente nuestro cliente principal de esta fábrica es Brasil, y en momentos como este, que Brasil está pasando por un momento no muy afortunado, nos da la oportunidad, la modularidad de Escaña, de exportar a otros países del mundo. Entonces, bueno, aquí es donde se ve el beneficio de esta modularidad y de la producción global, así que nuestro objetivo para adelante es fortalecer esta manera particular de producir y de diseñar los camiones para permitirnos esta flexibilidad de modificar rápidamente el destino de la parte industrial de la fábrica de Tucumán. Desde hace un tiempo atrás nosotros hemos abandonado esta historia de la serie, ¿no? Porque justamente estas modificaciones eran modificaciones muy grandes que la gente interpreta como un cambio total. Escaña ahora hace lo que nosotros le llamamos modificaciones continuas, ¿no? Entonces el camión, como lo dije al principio, ha tenido muchos cambios, muchos cambios. De hecho, por ejemplo, tenemos una caja de cambio ahora que es la 925, en combinación con tecnología de comunicaciones y de seguridad, que hace que tiene cambios muy profundos dentro del comportamiento del vehículo. La cara parece la misma, pero por dentro hay muchas modificaciones. Entonces, no estoy en condiciones de decirte, mira, la cara se va a modificar en tal o cual fecha, pero de todas maneras no va a ser una modificación drástica. Probablemente cuando eso ocurra será una modificación estética, pero no profunda, ¿no? Las modificaciones profundas suceden permanentemente en Escaña a partir de la desaparición del concepto de serie.